Каҫал тӑрӑхӗнче Урмаел ялӗнче Тӗрӗк тӗнчин йӑлана кӗнӗ культура фестивалӗ иртрӗ. Урамай Залида ятпа палӑрнӑ уяв кӑҫал 10 регионти пултарулӑх ушкӑнне пӗрлештерчӗ. Тӗрлӗ наци юрри-ташшипе, ал ӑсталӑхӗн ӗҫӗсемпе пуян пулчӗ вӑл. Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен фестивальне Чӑваш Енри тутарсен наци автономийӗн ертӳҫинче чылай ҫул тӑрӑшнӑ Фарид Кибатдинов 9 ҫул каяллах пуҫарнӑ пулнӑ. Унтанпа чылай ҫул иртрӗ пулсан та вӑл хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасӑр пултарулӑх коллективӗсемпе юрӑҫсене пӗр лапама пухать. Хальхинче те туслӑх уявне Чӑваш Ен, Тутарстан, Мари Эл, Чӗмпӗр, Чулхула тӑрӑхӗсенчи юрӑ-ташӑ ӑстисем килсе ҫитнӗ. Ытти регионсенчи 60 яхӑн хастар савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва онлайн мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш хутчен эпир кунта пирӗн пата положени килсессӗн эпир тӳрех ярса патӑмӑр хамӑрӑн национальный ташӑна чӑваш ташши Ахаяс. Питӗ хавас пирӗн ташӑна курнӑшӑн, суйласа илнӗшӗн, эпир кунта паян пире кунта чӗннӗшӗн. Хамӑр пултарулӑхпа халӑха паян савӑнтаратпӑр тесе шутлатпӑр. Фестиваль икӗ тапхӑрпа иртнӗ. Малтанласа конкурсантсем хӑйсен ӗҫӗсене куҫӑмсӑр майпа тӳресем патне ҫитернӗ. Вӗсенчен чи-чи пултаруллисем гала-концертра халӑх умӗнче хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Фестивальте хутшӑнма палӑртса 100 ытла заявка килчӗ пирӗн пата. Эпир вӗсенчен пуҫтарса илтӗмӗр чӑн лайӑх коллективсене, пултаруллӑ коллективсене. Шутлатӑп, ҫакӑн пек фестивальсем пирӗн кашни ҫулах ирттермелле. Вӑл пулӑшать халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме Чӑваш Республикинче, аталантарма малалла та. Фестивале халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес, хутшӑнӑва ҫывӑхлатас, тӗрлӗ наци культурине упраса хӑварас, вӗсене ӑруран ӑрӑва вӗрентсе пырас тӗллевпе пуҫарнӑ. Палӑртнине кашни ҫулах пурнӑҫласа пынине уява хутшӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫынни ҫирӗплетет. Хальхинче Гран-прие тутар юррисен Ялкын ансамблӗн хастарӗ Ева Аркадьева, ҫавӑн пекех Каҫал тӑрӑхӗнчи Мишар юрӑпа ташӑ халӑх ансамблӗ, Тутарстанри Гульжамал фольклор ушкӑнӗпе Авел данс хореографи ансамблӗсем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков.